Туслӑх ҫуртӗнче Палестина культурин кунне паллӑ турӗҫ. Унӑн тӗллевӗ мӗнпур этеме пӗр-пӗрин йӑли-йӗркине хисеплесе туслӑ пурӑнма вӗрентесси. Ҫакна Алексей Енейкин курса ӗненчӗ. Халиччен туслӑхран никам та нихҫан та шар курман тесе калакан Бассам Аль-Балауи ҫак уява ҫулталӑкӗпех кӗтет. Палестинӑри Газа хулинче ҫуралса ӳснӗскер 30 ҫула яхӑн Чӑваш Енре пурӑнать. Кунти халӑхсемпе пӗрле савӑнма май килнӗ чух та тӑван ҫӗршывне аса илсе ентешӗсемшӗн хурланать. Израильпе Палестина хушшинчи вӑрҫа пула ӑна чылайранпах ҫуралнӑ ҫӗршывне кӗртмеҫҫӗ. Тӑван амӑшне те чӗрӗк ӗмӗр курман вӑл. Апла пулин те тӑванӗсене май пур таран пулӑшма тӑрӑшать. Шупашкарта кашни ҫулах кунти тӗрлӗ халӑха пӗрлештерсе Палестина культурин кунне йӗркелет. Уяв яланах Махмуд Дарвиш поэт ҫуралнӑ кун иртет. Унӑн сӑввисенчен ҫырнӑ юрӑсене аякри ҫӗршывсенчен килнӗ студентсем шӑрантарчӗҫ. Анне ҫӑкӑрӗшӗн тунсӑхлатӑп ятлӑ юрӑ пухӑннисене тарӑн шухӑша ячӗ. Вӑл нушаллӑ халӑхӑн чун ыратӑвне кӑтартать. Шар куракансен ырӑлӑх йыхравне Сири ҫӗршывӗнчен килнӗ студент витӗмлӗн сӑнарларӗ. Тӗнчери лӑпкӑлӑхпа килӗшӗве хаклама ӳкӗтлекен уява 10 ытла халӑх ҫынни хутшӑнчӗ. Сӑмах илекенсем культура пурне те пӗрлештерсе тӑракан асамлӑ вӑй пулнине каларӗҫ. Сцена ҫине депутатсем, поэтсем, тӗрлӗ халӑх пуянлӑхӗпе паллаштаракан пултарулӑх ушкӑнӗсем, юрӑҫсем тухрӗҫ. Чӑваш кӗвви те янӑрарӗ. Сӑвӑҫсем вара хӑйсен тарӑн шухӑшлӑ хайлавӗсене вуларӗҫ. Палестина пултӑр ирӗкре, сар хӗвел йӑл ҫиҫтӗр тӳпере. Пурте миршӗн чыслӑн кар тӑрар, туслӑха, тӑнӑҫлӑха сыхлар. Палестина ҫӗршывӗпе туслӑ ҫыхӑну тытакан халӑхсен уявӗ хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫулсерен ӳстерсе пырать. Унӑн тӗп тӗллевӗ йӑла-йӗрке пуянлӑхӗ урлӑ тӗнчери лӑпкӑлӑха хаклама вӗрентесси. Ҫынсем хӑйӗн ирӗклӗхӗшӗн тӑрӑшакан, ҫапӑҫакан, кӗрешекен хӑватлӑ халӑхӑн пуласлӑхӗ пирки, унпала туслӑ ҫыхӑну тытасси пирки питӗ ырӑ сӑмахсем каларӗҫ. Ҫав калаҫу пирӗн чунсенче ӗмӗрлӗхех тӑрса юлчӗ, тымарланса ҫӗнӗ вӑй-хал пулса малалла аталанассине эпӗ хам сӑмахран туйса тӑратӑп. Уява халалласа Туслӑх ҫуртӗнче Палестина халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштаракан пысӑках мар курав та йӗркеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.